Хәерле сәгатьтә кадерле балалар, ата-әсәйләр, олатай-өләсәйләр, бишек йырдарын көйләүсе моңлы йәндәр һәм үз кулдары менән бишек эшләүсе осталар. Без Надлыкай кызым менән азна һайын һезне бишек конкурсының финалына үтүселәр белән таныштырып барабыз. Йырсы, осталарыбыз күңеленә якын бер башкорт һүзе әйтә, азак без шул һүзләрне кулланып, өр-яңы матур бишек йырын ядырабыз. Шәп бит, башланык! Бишек конкурсына республикабыздың бар тарафтарынан 105 гариза кабул иттек. Башкортстаныбызда ит киткес ижади карашлы, йорт телле, оста куллы кешеләр яшәгәненә тагыла бер инандык. Өлкән яшьтәге инәйләрдән алып, сак теле асылган бәләкәстәргә тиклем моңлы бишек йырдары менән кыуандырды. Ә бишек эшләүсе осталар үзенчәлекле эшләре менән хайран калдырды. Денис Өмөтбаев, Өфө калаһы. Бишек эшләү остаһы номинацияһында финалга үтүсе. Үҙең эшләгәндән яхшыраҡ берәү ҙә эшләй алмаясаҡ, ди Денис Өмөтбаев. Элгәктәр эленә, шпенгелтәр ябыла, тәгәрмәстәр әйләнә. Һәм иң ҡыҙығы ишек ҡыңғырауы яңғырай. Әгәр ҙә ошондай кимәлдә эшләнгән бизиборд магазинда һатылһа, ул әлбиттә күпкә ҡыйбатыраҡ булыр ине. Материалдары менән миңә был бизиборд 1800 һумға төштө. Тәү сиратта бәлки үҙемә ҡәнәғәтлек килтерә. Мин дә уйнайым бит инде. Беҙ бит ғүмер буйы нимә менәндер уйнайбыҙ. Уйынсыҡтар ғына үҙгәрә. Был уйынсыҡ тағы кемгәлер бигерәк тә үҙ балама файдалы булғас, икеләтә, рәхәтлек килтерә. Минең роддомдан ҡайтыуыма өйҙә бишек эленгән ине. Минең өсөн ул сюрприз булманы, мин белә инем шуны. Айһылыу тыуына ул бүләк атаһынан. Бишек ул ҡулланыу өсөн бик уңайлы. Сөнки урын күп алмай. Беҙ Сибайға, ауылға ҡайтҡанда үҙебеҙ менән алайныҡ шуны. Машинаға һалабыҙ ҙа, шунан юлға сығабыҙ. Әлбиттә, ҡыҙым бишекте тәү көндәренән үк баһаланы тип әйтәйем, сөнки унда йоҡоһо ла тыныс ине. Бишектә хәҙер ҙурайғас бишектә йоҡламай ул. Әммә мына көндөҙ, мәҫәлән, әҙерәк әүрәтеп алыр өсөн бишеккә һалып бәүетеп алабыҙ. Мин уны бигерәк тә ныҡ итеп бәүелтә башлаһам, рәхәтләнеп көлә, ҡыуана шул бишектә осоп йөрөүенә. Денисқа ҡарайым да, һоҡланып ҡарайым, сөнки ул Айһылыуҙы ныҡ итеп ярата. Ул уның өсөн принцесса һымаҡ тип әйтәйем икән. Айһылыу ҙа уны эштән көтөп кенә ултыра. Денис өйгә керһә, Айһылыу шатлана, ҡулдарҙы күтәреп, күрһәтә, мин бында, һөйләй генә алмай инде. Ат йәнле кешеләр генә йылҡысылыҡ менән шөғөлләнә алалыр ул. Һәм тағыла үҙ эшеңде яратырға һәм маҡсаттарыңдың мотлаҡ тормошҡа ашырына ышанырға ғына кәрәк.
Мына мин йылкысылык менен кәсеп итүем билдәле бит инде. Шунлыктан ат мәдәниятендә булган төрле күренештәрдә минең яраткан шөгыльләр арасына инеп бара. Эйәр мәсьәләһе, эйәр итештерү мәсьәләһе бүгенге көндә проблемага тиң, чөнки башкорт эйәре музейларда гына хакланып калган һәм кыек баштарында. Менә Бөрен районынан Сымболат агай миңа ошо ерде бүләк иткәйне. Үзенең олатаһынан калган эйәр, был эйәргә 100 ел тәүге прототип итеп ошондай эйәр эшләгәйнек. Ошо эйәрде якын арала күн менән матур итеп бидәп, каплап, тегеп, аттың аркаһына халып карарга ният бар инде. Йылкысылык менән булышкас, кымыз фермаһы мотлак кирәк. Һәм кымыз фермаһы гына ла түгел, аттарды тәрбияләү буенча эш башларга ниятләп йөрим. Касандыр ат малына, йылкыга якынлашуым менән мин канәгатьмен һәм бұл күңел канәгатьлеге өчен генә түгел, ниндидер бизнес модель итеп күрәм, чөнки кымыз yetişтерү ул бик килемле эш һәм килеменнән башка уның файдаһы ла зур. Һәм мин унда шундай социаль, мәдәни бер үҙәк оештырырга ниятләйм, башкорт аты менән бәйле булган. Баймак районы Атаңгол дигән авыл. Ул бөткән авыл ине. Анда быгаса берәү дә яшәмәй ине. Менә хәзер без шунда килеп ниндидер эш башланык. Авылдан сыккан кешеләр килеп рәхмәт һүзләрен әйтеп китәләр, чөнки уларның анда касандыр аталары яшәгән, әсәләре яшәгән. Авылда яшәү миңа һынау һымак булды. Чөнки мин үҙем ҡала ҡыҙы булғас, ҡыҙыҡ та булды, ауырҙайҙыраҡ кенә булды. Мин дә ауылда Денисҡа ярҙам итергә тырыштым. Әйтәләр бит, жена декабриста һымаҡ шулай. Өмөтбаевтарҙың яраткан шөгыльләренең береһе сәяхәт итеү. Ысынлап та, яңы ерҙәр, илдәр менән танышыу, онотолмаҫлыҡ йылы хәтирәләр бүләк итә. Был тормош үҙе сәфәр минең өсөн. Һәм бынан сығып әйткәндә, сәфәр ҡылыу минең өсөн бәлки иң мөһим урын алып торған күренештер. Мин бер үҙем сәяхәт итергә яратам, еңелсә. Мин ғаилә менән сәяхәт итергә яратам. Һәм дуҫтар менән сәяхәт итергә яратам. Димәк, сәфәрҙең төрлө формаларында ла мин үҙемә күңелгә ниндәйҙер ҡәнәғәтлек табам инде. Денистан нимә генә һораһам да, ул һәр ваҡыт миңә ярҙам итергә тырыша. Миңә аңларға тырыша. Шуға минең ире миңә терәк. Хәҙер вегетарианский блюдо бешерәбеҙ. Хәҙер ҡуғанды турайбыҙ. Шулай итеп. Ҡыҙым мине оҙаҡ күрмәһә, һағына ул бар балалар өсөн дә уртаҡ күренештер тип уйлайым. Әммә һәр бер атай өсөн үҙ балаһының һағышлы ҡарашы ул
бер нимә менән дә сагыштырып булмаслык күренештер. Шуға ла һәрбер бала өсөн үз атаһы иң яхшыһы, һәрбер атай өсөн үз балаһы иң яхшыһы, иң матур, иң акыллы бит инде. Мин үҙебеҙҙе бәхетле ғаилә дип уйлайым. Сөнки минең ирем Денислам ул бик оста. Минеңсә, әгәр дә эшләй беләһең икән ҡулың менән, үҙең эшләгәндән яҡшыраҡ берәү ҙә эшләй алмаясаҡ. Үҙе балаңа үҙең эшләгән бишек бала өсөн күпкә ҡәҙерлерәк була киләсәктә лә. Яңы бишек йыры өсөн мин көмбәҙ һүҙен тәҡдим иттем. Ғөмүмән, көмбәҙ ул беҙҙе ҡаплап торған нәмә. Беҙ менә күккә ҡараһаҡ, ул көмбәҙ. Әгәр ҙә беҙ тирмә ҡороп, эсенә инеп ултырһаҡ, шул беҙҙең өсөн көмбәҙ. Көмбәҙ аҫтында гел изге уйҙа булыу, яҡшы кәйефтә булыу мотлаҡ. Тырышып һаба ҡуҡығас. Юлия Вәкилова, Бүздәк районы, Ҡанлы Төркәй ауылы. Бала башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе. Тормош девизы «Балалар бәхете, ғаилә бәхете». Юлияның тауышына, тембрына туры килгән йыр тип беҙ ул ҡыҙға тәҡдим яһаныҡ. Бишек йырына әҙерләнергә. Юлия ҡуш-ҡуллап риза булды һәм үҙе икенсе көндө үк инде интернеттан һүҙҙәрен табып, шуның әсәһе менән бергә йырлаған ваҡыттағы йырҙарҙы иҫенә төшөрөп, күрше апайҙарға кергәндәр бит инде. Бында инде ғаиләнең роле бик ҙур был конкурс йырын һайлауҙа. Шунан һуң бер мнениеға, бер һығымтаға килеп, Юлия беҙгә ошо йырын тәҡдим итте. Бәли итерһең, мәҙрәсәгә китерһең, тырышып һабаҡ уҡығас, ғалим булып китерһең, тырышып һабаҡ уҡығас, ғалим булып китерһең. Балалар булғас, бишек ясамайынса булмай инде. Бәләкәй сағында бишектәй үҫтереүе еңелерәк. Йоҡлай алмағас, ҡайсы берҙә төнө буйына күтәреп йөрөргә тура килә инде. Бишек ясағас, йоҡолары әйбәтләнеп китте. Селкетеп кенә тәһендә, тирбәтәһендә тынысланып йоҡлап китә бала. Борон-бороннан килгән йола бит инде халыҡта бишек йырын йырлап балаларны йоҡлатыу. Ул кәрәкле йола ла түгел инде мин. Әли-бәли бәпкәһе, ҡайҙа киткән әңгәһе, ҡайынлыҡҡа еләккә, бәпесенә бүләккә. 5 баламала бишек йырлар йырланым. Синтезаторда көйләрҙе яҙа инде үҙе, йырҙар ҙа яҙа. Ҡыҙымдың ошо йырға булған талантын үҫтерергә инде. Быйыл музыкальный школаға уҡырға керттек Бүздәктә.
районный центрда. Ауыр болса да, шундай йөртәбез инде атнаһына 2 тапкыр. Куйган максатына ирешергә тырыша, бик тырыш. Яхшы укый, тик бишле билдәләреннән өлгәшә. Юлияның Нәркис ағаһы ла оҫта итеп гитарала уйнай. Яңа йырҙар өйрәнеү уларҙың иң яратҡан шөғөлө. I just wanna make you feel okay. But all you do is look the other way. I can tell you how much I wish I didn't want to. Мин йырлағанда миңа әйтәләр, нәнәйең күк матур йырлайһың тиеп. Әсәй менән атай безнең йырлаганды тыңлап утыралар. Айнур агайым синтезаторда уйнарга өйрәтте. Оборудование алдылар безнең таланттарны развивать итәргә. Шундай нескә күңелле бала. Уның менән һөйләшкәндә сәскә менән һөйләшкән күк, күбәләк менән һөйләшкән күк һөйләшү алып барырга кирәк. Шундай отношенияны гына ул үзенә кабул итә ала. Кызым бешеренергә ярата, бешерергә ярата. Без эштән кайтуга бешереп куялар. Малды карап куя менә улым, Нәркис улым. Мен атай кеше буларга дәрә катыракмын инде. Иптәшем балаларга нык йомшак инде ул. Кайсы бердә минем катылыкты да әдерәк тәнкитләп ала. Барһында бер тигез яратам. Яратабыз, бер төрле тәрбияләргә тырышабыз. Бердән бер кызым булса да, нык иркә итеп үстерергә тырышмайбыз инде. Балалар тәрбияләгәндә иң кыены үзең ситтә булганда сагындыруы, кайтасы килә теге балаларын күрәсе килә. Олылар араһында ла атай әсәй менән үзара мөнәсәбәт шул саклы ягымлы, шул саклы бер-береһе менән аңлашып, килешеп яшәйдәр. Һәм менә шундай аңлашылсанлык уларның балаларына ла күскән. Тирә-якты таҙартыу маҡсатында Вакиловтар ғаиләһе йыш ҡына өмәләргә сыға икән. Тәртип үҙең йәшәгән урындан башлана. Тирә-яғыбыҙҙы таҙа тоторға кәрәк тигән фекерҙә улар. Кыз бала үстергән атайҙарға минем кәңәшем кыз балаларына назды күберәк бирергә кәрәк. Аларны артык күп тәнкитләмәҫкә. Әсәй менән атайым бер ҡасан да безне әрләмәй, без аларны яратабыҙ. Тик мин бер кемгә лә серләремне һөйләмәйем. Минең иң яратҡаным ғаилә менән өҫтәл артында ултырып ашарға. Без анда һөйләшәбеҙ, көлөшәбеҙ. Минең уйымса, бишек йырҙарын тыңлап үҫкән баланың күңеле наҙлы була. Шундай моңды тыңлап үҫкән баланың күңелендә бер ниндәй дә насарлык, бер ниндәй дә яуызлык, бер ниндәй дә насар эштәр булыуын әйтеп булмай. Бишек йыры бик кәрәк. Уны әсәләр, өләсәйҙәр, апайҙар йырлағанда
бөтә йөрәктең йылылыгын балага бирәләр. Бишек йырын йырлаганда миңа рәхәт, бер нимә тураһында уйламайм, мин тик йырлайм уны. Әли-бәли итәрһең, мәдрәсәгә китәрһең. Стоп. Хәзер еще раз. Только па-ны. Тавышыңды күтәребрәк асаһың, ярым? Тавышыңды күтәребрәк. Әли-бәли итәрһең, мәдрәсәгә китәрһең. Яңа бишек йыры өсөн минән тыныслык дигән һүз. Тыныслык ул ер шарындагы бөтә балаларның шат тавышы, бәхетле киләсәге. Яңы бишек йырына Юлия Вәкилована тыныслык дигән һүз. Тәү карашка оялсан, тыныс кына күренһә лә, ысынында иһә гаҗәп көсле характерга ия Юлия. Киләсәктә хыялдары уга канат бирһен. Дуҫтар, шулай итеп беҙ һеҙҙе бишек конкурсының һуңғы 2 финалисы менән таныштырдык. Яңы йыр өсөн уларҙан 2 яңы һүҙ өҫтәлде: көмбәҙ һәм тыныслык. 3 ай дауамында бишек проектының ижади командаһы Башҡортостаныбыҙҙы арҡылы буйға гиҙҙе. 3 номинацияла финалға үтеүсе йырсы оҫталарыбыҙ өр-яңы бишек йырына матур һүҙҙәр тәҡдим иттеләр. Яңы бишек йыры өсөн мәғәнәле, күңелгә ятышлы, матур һүҙҙәр әҙер. Шиғри күңелле йәндәрҙән, шиғыр тәме белгәндәрҙән бишек йырын яҙҙыртасаҡбыҙ. Ә хәҙер әйҙәгеҙ йәнә лә бер тапҡыр финалға үткән йырсы оҫталарыбыҙҙы иҫкә төшөрөп үтәйек. Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһында финалға үтеүселәр: Альбина Нафиҡова, Борай районы Йомаҡай ауылы. Илназ Ишмөхәмәтов, Күгәрсен районы Исем ауылы. Илмир Юлдашбаев, Өфө ҡалаһы. Рузил Муллағәлиев, Туймазы районы Төмәнәк ауылы. Баязит Латыпов, Ишембай районы Яңы Әптек ауылы. Денис Өмөтбаев, Өфө ҡалаһы. Гүзәл Хафизова, Бөрьян районы Ғәҙелгәрәй ауылы. Алтын ҡуллы, егәрле, тырыш оҫталарҙың һәр береһе маҡтауға лайыҡ. Ҡорған донъяларын ҡотло итеп йәшәй улар. Айырыуса беҙҙе бишек эшләү оҫталары араһында ҡатын-ҡыҙҙарҙың булыуы ла хайран ҡалдырҙы. Ә хәҙер бала башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе йәш йырсыларыбыҙҙы атап китәйек. Айлина Ҡайюмова, Өфө ҡалаһы. Юлия Вәкилова, Бүздәк районы Ҡаңлы Төркәй ауылы. Гөлия Денисламова, Белорет районы Инйәр ауылы. Алтынай Хәлилова, Өфө ҡалаһы. Әминә Билалова, Хәйбулла районы Әбүбәкер ауылы. Байрас Һағынбаев, Өфө ҡалаһы Нуғай ауылы. Айһылы Фәтхетдинова, Туймазы районы Ҡандракүл ауылы. Әминә Аллабирдина, Өфө ҡалаһы. Бәләкәс кенә булһалар да күңелдәре тулы моң ғына. Киләсәктә ата-әсәләренең генә түгел, илебеҙҙең дә ғорурлығы булырҙар әле. Ә хәҙер бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүселәрҙе барлайыҡ. Әхйәр Шәйәхмәтов йәнсәрҙәре менән Күмертау ҡалаһы. Вәсилә Мәмбәтова йәнсәре Айзилә менән Хәйбулла районы Мәмбәт ауылы. Әлиә һәм Айһылыу Закировалар Туймазы районы Ҡандра ауылы. Сәлимә һәм Сәлиә Янтуриналар Өфө ҡалаһы. Зөбәйҙә Ҡәләмова йәнсәрҙәре менән Учалы районы Сораман ауылы. Гөлшат Билалова, килене Лилиә, йәнсәрҙәре Айһылыу Юлия менән Хәйбулла районы Әбүбәкер ауылы. Яңауыл ҡалаһының балалар сәнғәт мәктәбе уҡытыусыһы Хәлисә Насибуллина уҡыусылары менән Ҡасҡын ауылы Ындилар фольклор ансамбле, Бишбүләк районы Ҡасҡын ауылы. Шул хәтлем күркәм кешеләр, матур ғаиләләр, быуындар бәйләнешен һаҡлап ҡалыуҙары, ата-әсәйҙең балаһына булған һөйөүе, бәләкәстәрҙең өлкәндәргә ихтирамы, туғанлыҡ тамырҙарының көслө булыуҙары менән һоҡландырҙы улар беҙҙе. Финалға үткән таланттарҙы алда күңелле фотосессия, ә инде йырсыларҙы өр-яңы аранжировкалы бишек йырҙарын яҙҙыртыу көтә. Шулай уҡ йырсылар башҡарған бишек йырҙарынан аудиоальбом сығарыласаҡ.
Еңеүселәр Бишек исемле зур гаилә байрамында гала-концертта сыгыш яһаячак. Булар барыһы ла алда әле. Ә бүгенгә без Назлыкай менән хушлашабыз. Күңел бишеген бергәләп бәүелтәйек, дуслар.